Un buen sustito podría separarlos. ¡Ay! ¡Un incendio! ¡Chicos, salgan! ¡Un incendio! ¡Se está quemando todo! ¡Los bomberos! ¡Un incendio! ¡Un incendio! ¡Un incendio! ¡Cuidado! No, chicos, no es un incendio. Es una fogata que hizo Luz. Ya, chicos, vengan. Vamos a hacer un juego, chicos. Vamos a hacer un juego. Siéntense, por favor. Muy bien. Pónganle cuidado. 1, 2, 3. Ahora la idea es que cada uno cuente qué quiere hacer cuando salga del colegio. ¡Amiosita, escuchen! ¡Venga, Loli! Como la belleza no se improvisa, muchas pasarelas me esperan deprisa. Seré la mejor modelo y junto a mi osito de todos mis sueños. ¿No? Sí. Aún no me decido qué me gustaría, pero tengo claro lo que quiero es la alegría. Por eso haré más videos y se divertirán, gracias a mi ingenio. Yo siempre lo he sabido, lo tengo muy claro. La música es mi vida, recorriendo el mundo junto a Delfina. Haré de la vida una melodía. ¡Andrés! Puedo ser un androide y buscar en internet una actualización que no puedo obtener. Sin ella mi sistema apagaré. Solo con Tamara me puedo encender. ¡Ay, se encendió! Yo sé que tengo el mundo a mis pies y sé que soy la mejor también. No hay androide o humano que pueda alcanzar a esa estrella universal. ¡Dulce! Todos los países quiero conocer y no me perderé porque tengo GPS. ¡Al pollo! Todos tenemos sueños, el mío es volar y en un avión al cielo quiero llegar. Por eso seré. Frankie, estoy muy feliz de haber viajado contigo. ¿Ah, si no estamos en la playa? Sí, aunque no estemos en la playa. Lo importante es que estamos aquí, juntos y felices hoy. Y siempre. Sí, siempre. Mira, hoy que no estuviste a mi lado, sentí mucho miedo. Así que te quiero pedir algo. ¿Tú te casarías conmigo? ¿Ahora? No, aún estamos muy jóvenes. Pero puede ser dentro de 20 años. ¿En el 2036? Que sea en el 2035. Me gustan más los años que terminan en 5. Acepto. Estoy sin todo, sin